Helo, Elen dwi a dwi yn leisgenad i'r Coleg Cymraeg o ran apprenticeshiaethau. Dwi yn gweithio fel apprentice gweithio ar gyfer yr Urdd ar Ynys Môn. Yn amlwg mae'r sefyllfa yma, rydym ohoni, wedi bod yn newid byd i mi o ran fy mhrentisiaeth. Gan mae prentisiaeth ymarferol o ddi, mae wedi bod yn hynod wahanol a wedi bod yn eitha newid byd o ran gorfod dod i ryw norm newydd fel petai. Felly, dwi wedi addasu beth dwi wedi bod yn neud a dwi ar hyn o bryd yn gweithio ar fy NVQ gweithio er mwyn cael y cymwystera ar ddiwedd y flwyddyn. Felly, cyn y cyfnod, o'n i'n eitha ymarferol o ran gweithio gyda phlant a phobl ifanc ar Ynys Môn drwy drefnu teithiau, gweithgareddau, clybiau cinio, roedd yr gweithgareddau'n fi ddiwedd. Felly dwi wedi methu hynny fel petai, oedd hi mor braf, doedd dim un diwrnod rhywun peth ac oedd o'n anhygoel faint o'n i gallu gwneud mewn mis o fewn swydd. Felly yn amlwg dwi wedi cael llawer o brofiadau gan mod i wedi bod yn gweithio ers mis Medi a wedi gorfod dod i stop oherwydd y sefyllfa yn mis Mawrth. Mae hynny wedi bod yn help fawr i fi o ran wneud y gwaith cwrs NVQ a gallu siarad o brofiad o ran gweithio ar y gwaith. Felly, mae wedi bod yn wahanol, ond dwi'n credu bod y ffaith bod ni'n dal i gael dysgu a eisiau defnyddio gwahanol fatha fel Teams, enghraifft, da ni wedi bod yn defnyddio Teams i cydweithio, i ddal fyny fo yn cydweithwyr a hefyd i ddysgu ein gwaith cwrs sydd wedi bod yn hynod o cool ond rili gwahanol i beth ni yn ddychmygu. Ond dwi yn ffodus iawn bod ni efo technegau yna i actually gallu cario ymlaen. Yn ogystal â hynny, yn amlwg mae gennym fi llawer o amser ar fy nwylo. Felly dwi wedi bod yn gwneud gymaint o bethau gwahanol. Dwi wedi bod yn gwneud ymarfer corff, cered gyda'r cwn. Dwi'n ffodus iawn i fyw yng nghefn gwlad Cymru ac ar ffarm, felly mae y natur sydd gen i o'n nghwmpas yn anhygoel. A hefyd dwi wedi bod yn gwneud lot o ran iechyd meddwl. Fel rwy'n sy'n siarad o brofiad, dwi wedi creu cyfrif Instagram, felly dwi ddim yn broffesiynol na'n byd. Dwi jyst yn siarad am fy mhrofiad i a jyst trio helpu pobl ifanc yn Cymru. A mae yna dyluniadau, dyfyniadau gwahanol. Felly mae hwnna wedi bod yn brosiect dwi wedi bod yn neud yn ystod y cyfnod. Felly, yn amlwg, mewn bob sefyllfa drwg mae yna dda. Felly dwi wedi bod yn neud y mwyaf ar amser ac yn parhau i weithio ar fy NVQ a dwi'n edrych mlaen. Gobeithio, losai gymaint yn ôl yn ngwaith, neu os dim, fyddai dal i wneud yr NVQ a gobeithio cael yng nghymwystera ar y diwedd. Felly diolch am watchad y fideo hwn a diolch!